Коень коряс кенярксчись ушодовсь Эрдекань фойесэ. Кие морась нурька моро, кие киштсь Отяжбуень духовой оркестранть седямонзо мельга. Вана сынь истямо концертэнь ваноме мокшэрзянь моротнень кунсоломо, истямо вадря настроениясо, паро мельсэ. Думан, может, старинный морот эрзянь кармить морамо. Вадря выставкась, вадря Атяшевань пек народост, кода теить народоти, мельс паро. Отяжбуень артисттнэ пурнасть концертэнь пек виев программа. Сонзэ эйс совасть эрзянь, рузонь морот, киштемат, валморот. В программе будут участвовать новые солисты, новые, новая танцевальная группа, которые дебютируют сегодня на этом концерте. В основном номера художественной самодеятельности посвящены спортивной тематике, поскольку республика принимала летом чемпионат мира по футболу. К концерту готовились задолго до сегодняшнего дня. Был объявлен конкурс на лучшую постановку художественной самодеятельности среди сельских домов культуры района. Шел отборочный тур. Кода свал кезэрень эрзянь морот морасть Лисьмапря ды Комолькай фольклорной ансамблятне. Весень мельс пек тусть киштемань номертнэ. Ламо цяпамот ваныцятне казсть Киштема кудо коллективентень. Малав эрьва моронть ды валрисьменть авторокс кармасть Отяжбуень эрицятне. Ламотнень эйстэст жюрис совицятне маризь васенцеде. Эряви меремс, концертэнь ютавтыцятне путсть ламо кемема од артисттнэнь лангс, ды эзть маняво. Сценанть лангсо эсь ёрокчист невтсть мазый вайгель марто од ломанть. Эрдекань фойесэ, кода свал, важодсь декоративно-прикладной шкинемань невтемась. Кедьчелькев ломантне невтизь эрьва кодат теевксэст. Анастасия Сидорова зярыянь перть тонавты эйкакштнень эрзя-мокшонь викшнемантень. Те невтемантень сон усксь ансяк эйкакштнень кедьсэ теевкст. Задумкаст эйкакштнень теезь ульнесь вот мешулька теемс, тосо минь пурнынек кизна минь экскурсияв якинек, как лагерень теняс на основе лагеря. Пурнынек тикшеть, тосо минек вот кото видэнь тикше. Минь истя думинек, что вот мешулькасо. Тедеде минек овтю од тодовт, блокнот, ды куклат. Тоже аволь ламо чемпионатс межелять, чемпионатс истя и Шумбрат Мордовияс готовинек. Прядозель концертэсь «Матушка Россия» мазый моросонть, конань сцена лангсо морыцятнень марто вейсэ стядо морась весе залось. Марина Паракшина, Владимир Бертяев, Кулят.